Terā hoa here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie ʻāruʻi nei, pō mahana toru, tā tātou ia haruharuraʻa nō te parau nō teie pororaʻa ʻevaneria e tupu nei i te fenua a Tupuaʻi nei. I teie rā taime, e ʻoaʻoa rahi nōʻu i te fārerei atu i te tahi ia manihini nā tātou, e tā tātou ia e ui ra i tōna iʻoa. ʻIa ora na tuahine, nehenehe ānei ʻoe e faʻaʻite mai i tō ʻoe iʻoa? Tōʻu iʻoa ʻo Tihata Eliza. Tihata Eliza, Eliza, e roto paʻi i te mau pō i maʻiri tātou e tae mai ai te pō, e tē ʻoaʻoa noa ra ʻoe i te haere mai e faʻaroʻo i teie mau parau nō ʻō mai i te Atua ra? E, iāʻu, mea au nāʻu terā mau mea e, haere mai vau e haʻaroʻo i te parau nā te Atua. Tōʻu manaʻo, nō roto atoʻa i tōʻu oraraʻa. E, i ora mai ai vau, nā roto i te parau o te Atua. E, tō ʻoe oraraʻa i mūtaʻa iho ra, e vahine ʻoe e tuatāpapa hoʻi i te parau a te Atua, ʻaore rā, ʻa tahi ra ʻoe e faʻaroʻo i teie mau parau? E, tōʻu oraraʻa i te mātāmua. ʻUa ora mai vau nā roto i te oraraʻa fifi. E, nā roto mai te oraraʻa inu ʻāvaʻe, e tae mai ai teie nei, tōʻu oraraʻa i teie nei, parau ia a te Atua. ʻAuaʻe vau i ʻō i roto i te parau o te Atua, nuʻuraʻa ia tōʻu oraraʻa i mua. Te auraʻa, tē ʻanaʻanatae ra ʻoe i te faʻaroʻoraʻa i te mau parau, mau parau ʻāpī i teie nō ʻō? E, mea, i roto i terā mau paraparau i te mau pō aʻe nei, iāʻu i teie nei, ʻaita vau hinaʻaro ē, ʻia topa faʻahou vau te mau pō. Hinaʻaro vau e haʻaroʻo noa i te paraparau, te ʻorometua i aʻo mai. E aha te tahi poroʻiraʻa nā ʻoe i te huiraʻatira, te mau taʻata atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra? Tāʻu poroʻiraʻa i teie, tāʻu poroʻiraʻa i te huiraʻatira, mea maitaʻi. E faʻaitoito, tae noa atu i te feiā ʻāpī. E, i fō tātou tiʻaturi i te parau o te Atua. ʻAuaʻe ʻōna i roaʻa mai ai tō tātou aho, i ora mai ai tātou i teie ao. Nā roto iāna, tāna mau parau, e maitaʻi ai tātou. Māuruuru maitaʻi Eliza. Terā ia, hoa here mā, te tahi ia mau manaʻo tā tātou i faʻaroʻo mai ra mai roto mai i teie manihini, ʻanaʻanatae maitaʻi mai ʻoia i te haere mai i te mau pō atoʻa e faʻaroʻo i te parau a te Atua, e porohia mai i tō tātou ʻorometua, ʻorometua Shilo. Māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa. pas Dieu. Ce vrai foyer dans l'au-delà. Te piti o tā tātou hīmene. Aleluia. Haere nā te māramarama. Merci Seigneur. Je me tiens à la porte. ʻIa ora na faʻahou tātou i teie pō. Comment allez-vous ? E aha tō tātou huru ? Vous allez faire tomber le plafond si vous chantez comme ça. E riro teie mau tāpoʻi i niʻa mai te marua mai raro ʻia hīmene ʻoutou mai te reira. Mais c'est agréable. E faʻahiahia ia mau. Il y a une certaine puissance. Tē vai ra te tahi ia pūai. Il y a le Saint-Esprit qui nous pousse à louer notre Dieu. Tē vai ra te Vārua o te Atua e tūraʻi ra ia tātou e haʻamori i tō tātou Atua. Ne changez pas cela. ʻEiaha ʻoutou e taui i te reira. Oui, c'est très bien. Mea maitaʻi roa. Bienvenue à vous. Māuruuru maitaʻi ia tō tātou fārereiraʻa. Ce soir. I teie pō. Nos amis, nos invités. Te mau hoa manihini. Bienvenue également à tous ceux et celles qui nous écoutent sur la radio adventiste LVDL. Māuruuru atoʻa ia ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai nei i te faʻanahoraʻa nā niʻa iho i tā tātou pū rātio, te reo o te tiʻaturiraʻa. Bienvenue aux internautes qui nous suivent soir après soir. ʻOutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei i te faʻanahoraʻa nā niʻa iho i te tahua natirara, muri aʻe terā pō e terā pō. Nous sommes bien à Tupuaʻi. Tei ʻō nei tātou i Tupuaʻi nei. Nous sommes heureux d'être là avec nos frères et sœurs de Tupuaʻi. ʻUa ora rahi atoʻa mātou i te ʻāmuiraʻa mai i te mau taeaʻe, mau tuahine nō Tupuaʻi nei. Ce sont des personnes vraiment sympas. Mau taʻata faʻahiahia mau ā teie. Le cri de minuit. Te piʻiraʻa o te tuiraʻa pō. C'est le titre de notre message de ce soir. Te upoʻo parau ia tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie pō. Frères et sœurs, sans tarder, Mau taeaʻe, mau tuahine, mā te ʻore tātou e haʻamaoro atu ā. J'aimerais lire un passage dans le livre de l'Apocalypse. E hinaʻaro nei au e taiʻo atu i te tahi ʻīrava i roto i te ʻApotarupo. C'est une des visions de Jean sur l'île de Patmos. ʻO teie te tahi mau ʻōrama tā Ioane i ʻite i niʻa iho i te motu nō Patamo. Il vit quatre anges E maha merahi tāna e ʻite. Qui retiennent les fléaux ʻO rātou teie e tāpeʻa ra te mau ʻati. Qui s'abattront dans le monde. ʻO tē topa mai i niʻa iho i tō tātou ao. Nous lisons cela dans Apocalypse chapitre 7. E taiʻo mai tātou i te reira i te ʻApotarupo pene 7. Le verset 1 et le verset 3. Mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 3. Si vous avez votre Bible, Mai te peu tē vai ra tā tātou Pīpīria. Si vous êtes chez vous, Mai te peu tei ʻō ʻoutou. Je vous invite à ouvrir votre Bible. Tē ani mahini atu ra ia tātou ʻia tātara i tā tātou Pīpīria. Apocalypse chapitre 7, versets 1 à 3. ʻApotarupo pene 7, i te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 3. Nous lisons ensemble. E tē taiʻo ʻāmui nei tātou i te parau. Après cela, Muri aʻe i te reira. Je vis quatre anges debout aux quatre coins de la terre. I ʻite atu ra vau e maha merahi i te tiʻaraʻa i nā poro e hā o te fenua nei. Ils retenaient les quatre vents de la terre. E tāpeʻa ra rātou i nā maha mataʻi. Afin qu'il ne soufflât point de vent sur la terre, ʻIa ʻore teie mataʻi ʻia puhi mai i niʻa iho i te fenua nei. Ni sur la mer, I niʻa iho i te tai. Ni sur aucun arbre. I niʻa iho atoʻa i te tahi mau tumu rāʻau. Le verset 2. Te 2 ʻīrava. Et je vis un autre ange I ʻite atu ra vau te tahi ā merahi. Qui montait du côté du soleil levant Haere mai ra mai te hitiʻa o te rā mai. Et qui tenait le sceau de Dieu vivant. E tē tāpeʻa ra ʻoia i te tāpaʻo a te Atua. Il cria d'une voix forte E tē piʻi ra ʻōna mā te reo pūai. Aux quatre anges à qui il avait été donné de faire du mal à la terre et à la mer. I nā merahi atoʻa e hōroʻahia te mana i roto ia rātou i te hōroʻaraʻa mai i te reira ʻati i niʻa iho i te fenua, e te tai, e tē parau ra ʻoia. Ne faites point de mal à la terre, ʻEiaha na e hāmani ʻino mai i te fenua. Ni à la mer, Tae noa atu i te tai. Ni aux arbres, Tae noa atu i te mau tumu rāʻau. Jusqu'à ce que nous ayons marqué du sceau le front des serviteurs de notre Dieu. Tae noa atu i te taime e tāpaʻohia ai te mau tāvini atoʻa o te Atua i niʻa iho i tō rātou rae. Chers amis, Hoa here mā. Bien que les signes annonciateurs du retour de Jésus sont progressivement présents dans le monde, ʻIte noa atu ai tātou i te mau tāpaʻo atoʻa i roto i te parau nō te hoʻiraʻa mai tō tātou Fatu e ʻati aʻe i teie nei ao. Jean nous enseigne Tē haʻapiʻi mai ra Ioane ia tātou. Que les quatre anges puissants de Dieu Teie nā merahi pūai a te Atua. Retiennent les quatre vents Tē tāpeʻa nei rātou i nā maha mataʻi. Afin de minimiser les dégâts, ʻIa nehenehe e faʻaiti mai te mau ʻati. La souffrance, Te māuiui. La destruction de la planète Terre. Tae noa atu i te haʻamauraʻa o teie fenua tō tātou. Stop ! Tāpeʻa. Attendez ! Tīaʻi ā. Arrêtez ! ʻA faʻaea. Attendez ! ʻA tīaʻi ā. Chers amis, Hoa here mā. Pourquoi ? Nō te aha? Parce que Dieu Nō te mea te Atua a encore des hommes et des femmes à marquer de son sceau. Tē vai ra te tahi mau vahine, mau tāne, tē au ʻia tāpaʻohia te tāpaʻo a te Atua. Mais vous savez, ʻUa ʻite ʻoutou, très bientôt, fātata roa i mua ia tātou. Les vents destructeurs Teie mau mataʻi, nā rātou e haere mai haʻamou. Vont être libérés. E fātata roa rātou i te tuʻuhia. Lâchés sur cette terre. Faʻaruʻehia mai i niʻa iho i te fenua. Alors Dieu va retirer petit à petit son Esprit Saint. E riro ia te Atua e ʻiriti marū noa atu i tōna Vārua Maitaʻi. Et la terre E te fenua nei. sera abandonnée à la domination du diable. E vaiihohia ʻōna i te arataʻi a te tiaporo. Elle servira de champ de bataille. E riro mai ʻōna ei vāhi ʻaroraʻa. Elle deviendra le théâtre du combat final entre le bien et le mal. E riro ia te reira ei mātaʻitaʻiraʻa, ei ʻaroraʻa i roto i te ʻino e te maitaʻi. Et bien sûr, la victoire finale appartiendra à Dieu et à ses enfants. E te upoʻotiʻaraʻa nā te Atua te reira, e tāna mau tamariʻi. Mais avant, frères et sœurs, Nā mua aʻe rā te reira, mau hoa here. faisons un petit rappel Faʻahaʻamanaʻo faʻahou na tātou. des signes des temps, des signes d'actualité qui annoncent le retour de Jésus. Te mau tāpaʻo e ʻitehia nō te faʻaararaʻa mai ia tātou te hoʻiraʻa mai tō tātou Fatu Ietu. Voyons tout d'abord les tremblements de terre et ses conséquences. E hiʻo mai tātou i te mau ʻāueueraʻa fenua e te mau ʻati tāna e faʻatupu nei. Est-ce que vous avez votre Bible ? Tē vai ra tā tātou Pīpīria. J'aimerais vous inviter à l'ouvrir dans Luc. E ʻia hiʻo mai tātou i te reira i roto i te Ruta. Luc, E Ruta. au chapitre 21, le verset 11. I te ʻīrava 11. Jésus déclare que dans les derniers jours, Teie tā Ietu e parau nei ʻia tae i te anotau hopeʻa. il y aura de grands tremblements de terre. E ʻitehia te rahiraʻa o te mau ʻāueueraʻa fenua. Et en divers lieux. E i roto i terā vāhi, e terā vāhi. Chers amis, Hoa here mā. depuis le 1er janvier de cette année 2021, Mai te mahana mātāmua o te ʻāvaʻe tenuare, nō teie matahiti. nous avons recensé 177 000 tremblements de terre dans le monde. ʻUa tāpaʻohia mai 177 rahiraʻa ʻāueueraʻa fenua i tāpaʻohia mai. Y compris le tremblement de terre qu'il y avait eu en Nouvelle-Zélande récemment. Tae noa atu i te ʻāueueraʻa fenua i ʻitehia i te fenua Niu Terani. Vous pouvez voir cette carte qui s'affiche à l'écran. Nehenehe tātou e hiʻo mai i te reira hōhoʻa e iho i tā tātou parau ai. Vous avez une idée des tremblements de terre qui se passent dans le monde. Tē ʻite ra tātou i te rahiraʻa o te mau ʻāueueraʻa fenua e ʻati aʻe i tō tātou ao. Recensés depuis 2021. ʻO tē tāpaʻohia mai i roto i te matahiti tā tātou e ora nei, 2021. C'est énorme, n'est-ce pas ? ʻAti rahi teie, e ʻere ānei? Il y a quelques semaines de là, la Nouvelle-Zélande a été frappée. Tau hepetoma i maʻiri tātou ʻua roʻohia te fenua Niu Terani. Nous avons ressenti cela. ʻUa ʻite atoʻa tātou i te reira. Cela a engendré un tsunami, alerte au tsunami partout dans le Pacifique. ʻUa ʻite atoʻahia te faʻaararaʻa e miti rahi te tupu ʻati aʻe Pātitifā. Y compris en Polynésie. Tae roa mai i ō tātou Pōrīnetia nei. À part les grands tremblements de terre, Tae noa atu i te rahiraʻa o te mau ʻāueueraʻa fenua rahi. nous attendons tous Tē tīaʻi nei tātou pāʻatoʻa. le big one. The big one. Avez-vous déjà entendu parler du big one ? Faʻaroʻo ānei tātou i teie parau, te big one? Le big one est le nom donné à un séisme dévastateur. Te iʻoa, teie ʻāueueraʻa fenua rahi ʻoia te big one. Qui devrait survenir sur la côte ouest des États-Unis avant 2030. E riro te reira i te tupu mai i te pae toʻa o te rā, te fenua Marite, i te matahiti 2032. Et qui toucherait également le Pacifique Sud. E tae atoʻahia mai te pae Pātitifā nei. Oui, nous serons tous concernés par ce grand tremblement de terre que nous appelons le big one. E roaʻa atoʻahia tātou i te reira ʻati, i teie ʻāueueraʻa fenua rahi, te big one, e tae atoʻahia mai te reira i ō tātou nei. D'ici quelques années. Mai te mau matahiti i mua nei ia tātou. Vous savez quoi ? ʻUa ʻite ānei tātou? Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Faʻaineine iā ʻoe nō te fārerei i tō ʻoe Atua. Le temps nous presse. Tē rū nei te tau. Jésus revient bientôt. Tē hoʻi vave mai nei tō tātou Fatu Ietu. Un deuxième signe. Te tahi ā tāpaʻo. Les pestes, toujours dans ce même verset. I roto noa ia i teie ʻīrava, tā tātou hiʻo mai. Luc chapitre 21, verset 11. Ruta, te pene 21, i te ʻīrava 11. Il est dit ici, il y aura un grand tremblement de terre. E parauhia ra i ʻō nei, e tupu te tahi ʻāueueraʻa fenua rahi. Et en divers lieux des pestes. E ʻite atoʻahia te tahi mau maʻi peʻe. Nous savons aujourd'hui que le monde est touché par le Covid-19. ʻUa ʻite tātou ʻua taeʻahia te ao tāʻatoʻa nei i te maʻi te Covid 19. Sans vraiment compter ses variants. E ʻeiaha tātou e taiʻo i teie maʻi ʻāpī atoʻa, te variant. Jésus l'a dit déjà, il y aura des pestes. ʻUa faʻaara mai na Ietu i te reira parau, e tupu te tahi mau maʻi peʻe. Des pestes au pluriel. Teie maʻi peʻe i roto i tōna rahiraʻa. Qui affecteront, qui paralyseront la planète entière. E taeʻahia te reira i te ao tāʻatoʻa nei. Vous savez, il est intéressant de savoir que le mot grec utilisé pour peste E ʻia ʻite mai tātou i roto i te reo Hereni, teie ia te taʻo parau ia i faʻaʻohipahia. Est loimos. ʻOia hoʻi te loimos. Et loimos signifie pestilence. E loimos, terā ia te parau nō te maʻi peʻe. C'est une maladie. E maʻi teie. Une épidémie. E ʻati rahi Une infection. Te maʻi peʻeraʻa. Une odeur puante. Teie hauʻa ʻino. Une maladie infecte. E teie maʻi peʻe. Qui contamine facilement les gens. E nāna e tūʻino rahi i te mau taʻata. Et qui causerait la mort de plusieurs dans le monde entier. E nehenehe ʻoia e haʻapohe roa atu i te mau taʻata e ʻati aʻe i tō tātou ao. Vous savez, aujourd'hui, ʻUa ʻite mai tātou i teie mahana. Le Covid-19 a fait plus de 2 500 000 morts dans le monde entier. Teie maʻi peʻe, ʻoia hoʻi te Covid 19, ʻua 2 mirioni e 500 rahiraʻa mau taʻata tei pohe. Et en Polynésie, E i Pōrīnetia nei, nous en sommes à plus de 130 morts liés au Covid-19. 130 rahiraʻa mau taʻata i roʻohia, ʻia tei pohe mai, nā roto i te maʻi Covid 19. Oui, la Bible a prédit qu'il y aura des pestes. ʻOia, ʻua tohu aʻena te Pīpīria i teie parau nō te maʻi peʻe. Cela signifie qu'il y aura d'autres épidémies plus graves que le Covid-19. E riro ā tātou i te fārerei i te tahi mau ʻati maʻi i mua ia tātou hau atu ai te Covid. Plus intense encore. E pūai atu ā. Le Covid-19, frères et sœurs, Teie maʻi Covid-19, est le calme qui précède la tempête. E ʻere ā ia te reira e fārerei ia tātou i te mau ʻati i mua atu ā mea pūai atu ā. Heureusement. Vous m'entendez ? Heureusement. ʻAuaʻe maoti rā. Heureusement que les quatre anges retiennent pour le moment les quatre vents. ʻAuaʻe maoti rā tē tāpeʻa nei nā merahi e maha i teie mataʻi. Les vents destructeurs. Teie mataʻi nāna e haʻamau, haʻamau. Pour que le maximum de personnes reçoivent le sceau de Dieu. E au te mau taʻata atoʻa, te rahiraʻa o te mau taʻata e fāriʻi i te tāpaʻo a te Atua. Chers amis, Hoa here mā. Avez-vous reçu le sceau de Dieu ? ʻUa fāriʻi ānei ʻoutou i te tāpaʻo a te Atua? Êtes-vous prêts à rencontrer votre Dieu ? ʻUa ineine ānei tātou i te fārereiraʻa i tō tātou Atua? Vous savez, aujourd'hui, Tē ʻite nei tātou i teie mahana. Les hommes, les femmes vivent dans la peur. Te mau tuahine, tē ora nei rātou i roto i te mataʻuraʻa. Le monde vit dans la peur. ʻO te ao tāʻatoʻa nei, tē mataʻu nei rātou. Et traverse des moments très difficiles. E oraraʻa fifi tā rātou e fārerei nei. Avec le Covid-19, avec cette pandémie. Nā roto i te ʻati maʻi, te Covid 19. Le pays est touché. Tae noa atu i tō tātou fenua, ʻua tae atu i te reira ʻati. Nos institutions sont affectées. Tae noa atu i tā tātou mau pūrō e rāhepa. Plusieurs entreprises craignent. E rave rahi mau taiete atoʻa tē mataʻu ra rātou. Notre style de vie est perturbé. ʻUa taui roa te oraraʻa o te taʻata. La famille est affectée. Tae noa atu i tō tātou mau ʻutuāfare. L'économie mondiale aussi est en berne. Tae noa atu i te tereraʻa faufaʻa o te ao tāʻatoʻa nei, tē fifi atoʻa ra. Laissez-moi vous dire quelque chose. Vaiiho mai ʻoutou ia parau atu ia tātou i te hōʻē parau. Par rapport à l'état de l'économie mondiale. Nā roto i te parau nō te tereraʻa faufaʻa o ʻati aʻe i te ao tāʻatoʻa nei. Si vous avez votre Bible dans Jacques chapitre 5. Mai te peu tē vai ra tā tātou Pīpīria, i roto i te Iakobo pene 5. Jacques chapitre 5, versets 1 à 4. Iakobo pene 5, mai te ʻīrava 1, tae roa atu i te ʻīrava 4. Voici ce que la Bible nous enseigne par rapport à l'économie du monde dans les derniers temps. Teie tā te Pīpīria e haʻapiʻi mai nei ia tātou i roto i te parau nō te tereraʻa faufaʻa ʻati aʻe i tō tātou ao. Il est dit ceci. Teie tāna e parau nei. À vous maintenant riches. ʻOutou e te feiā faufaʻa. Pleurez et gémissez. ʻA ʻoutou e māuiui. À cause des malheurs qui viendront sur vous. Nā roto i te mau ʻati e taehia mai i niʻa iho ia ʻoutou. Vos richesses sont pourries. Tā ʻoutou mau taoʻa atoʻa ʻua pē. Et vos vêtements sont rongés par les teignes. Tā ʻoutou atoʻa mau ʻahu ʻua pau i te tū. Votre or et votre argent sont rouillés. Tā ʻoutou atoʻa ʻauro e tā ʻoutou moni ʻua pē. Et leur rouille s'élèvera en témoignage contre vous. E te reira pēraʻa nāna e faʻaʻite mai ia ʻoutou i te reira ʻohipa i nā tātou. Et dévorera vos chairs comme un feu. E nāna ia e tō atu ia ʻoutou. Vous avez amassé des trésors dans les derniers jours. ʻUa haʻaputu ʻoutou i te taoʻa nā ʻoutou i te anotau hopeʻa ra. Voici le salaire des ouvriers qui ont moissonné vos champs. Teie te taoʻa a te feiā i rave ʻohipa nō te ʻōʻōtiraʻa. Et dont vous les avez frustrés. Nā ʻoutou i rave ʻati ia rātou. Crient. Tē piʻi nei rātou. Et les cris des moissonneurs sont parvenus jusqu'aux oreilles du Seigneur des armées. E te piʻiraʻa a te feiā ʻōʻōti ʻua tae roa i te tariʻa o tō tātou Atua. Chers amis, en lisant ce passage, E hoa here mā, taiʻo ai tātou i te mau parau. En lisant ces paroles, Taiʻo ai tātou i te mau parau atoʻa. Nous constaterons que certaines personnes E ʻite ia tātou, tē vai ra te tahi mau taʻata. Profiteront de cette crise sanitaire. E rave rātou i te mau ʻohipa atoʻa nā roto i teie fifi e tupu nei. Pour s'enrichir encore, encore et encore. E nehenehe rātou ʻia moni, ʻia monihia atu ā. Ils abuseront des petits. E rave ʻino rātou i terā mau feiā ʻiriʻiri roa. Ils abuseront des ouvriers. Tae noa atu i te mau rave ʻohipa. Et les forces syndicales E tae noa atu i teie mau tāʻatiraʻa pāruru ʻohipa. Provoquera des mouvements de grève massifs. E rave rātou i te tahi mau taʻahiraʻa. Le système économique Teie te reira faufaʻa. Mondial ʻati aʻe i teie nei ao. Tremblera. E ʻāueue te reira. Et s'effondrera plus tard. E ʻati ʻōna i te tahi mahana. Alors viendra la fin. E tae mai te hopeʻaraʻa i te reira taime. Voyez-vous, Tē ʻite mai ra tātou. Les pestes, Teie mau ʻati, les maladies, te mau maʻi. Inclut le Covid-19, Tae noa atu i teie Covid-19. Nous alertent que le retour de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ arrive bientôt. Tē faʻaara mai ra te reira ia tātou e fātata roa te hoʻiraʻa mai tō tātou Fatu e tō tātou Faʻaora Ietu Metia. Le Covid-19 Teie Covid-19. Est un appel à se mettre en règle avec Dieu. E piʻiraʻa te reira a te Atua ʻia nehenehe tātou e faʻaʻāfaro i tō tātou oraraʻa. Le Covid-19 Te Covid-19. Est une sonnette d'alarme E faʻaara mai ra te reira ia tātou. Pour alerter notre conscience. Faʻaara mai ra i tō tātou feruriraʻa. Le Covid-19 Te Covid-19. Est une invitation à se préparer E tītau mai nei te Atua ia tātou e faʻaineine atu. Pour le retour glorieux de Jésus-Christ. Nō te hoʻiraʻa mai tō tātou Fatu Ietu Metia. Chers amis, E hoa here mā. Après avoir énuméré quelques signes du retour de Jésus, Muri aʻe tō tātou hiʻoraʻa mai i teie mau tāpaʻo te hoʻiraʻa mai tō tātou Fatu. Jésus déclare ceci. Teie tā Ietu e parau nei. Dans Matthieu chapitre 24, verset 36. I roto i te Mataio pene 24, ʻīrava 36. Vous avez votre Bible ? Tē vai ra tā tātou Pīpīria. Lisons ensemble. ʻA taiʻo ʻāmui ana tātou. Pour ce qui est du jour Te parau nō te mahana. Et de l'heure, Tae noa atu te hora. Personne ne le sait. ʻAore roa taʻata i ʻite. Ni les anges des cieux, Tae noa atu i te mau merahi o te raʻi. Ni le Fils, Tae noa atu i te Tamaiti. Mais le Père seul. ʻĀreʻa te Metua anaʻe ra. Pourquoi ? Nō te aha? Pourquoi Jésus n'a-t-il pas donné le jour et l'heure ? Nō te aha ʻaita te Fatu i hōroʻa mai te parau nō te mahana e te hora? Mais simplement des signes annonciateurs. Mau tāpaʻo anaʻe rā tāna i faʻaʻite mai ia tātou. La raison est simple. Te tumu, mea ʻōhie roa. Notre repentance Tō tātou ia tātarahaparaʻa. Doit être une repentance sincère. E au ia tātarahapa pāpū. Notre préparation pour le retour de Jésus Tō tātou faʻaineineraʻa nō te hoʻiraʻa mai tō tātou Fatu Ietu. Doit être une préparation honnête, E au ia te tahi faʻaineineraʻa pāpū, sincère, ʻāfaro. Et non calculée. ʻEiaha rā mea numerahia. Imaginons que la date, Tāmata na tātou i te feruri e te taiʻoraʻa mahana. Imaginons que le jour, Te mahana. Imaginons que l'heure de retour de Jésus soit connue de tous. ʻAore rā te hora o te hoʻiraʻa mai tō tātou Fatu Ietu. Nous pourrions alors vivre, chers amis, E nehenehe ia tātou ʻia ora, e hoa here mā. En profondeur dans le péché. I roto i te hōhonuraʻa o te parau nō te hara. Jusqu'à la dernière minute. Tae noa atu i te miniti hopeʻa roa. Juste avant le retour de Jésus. ʻO Ietu e hoʻi mai ai. Et se repentir. E riro ia tātou e tātarahapa atu ai. Heureusement. ʻĀruʻe maoti rā. Il n'y a pas des gens comme ça ici à Tupuaʻi. ʻAita te reira mau taʻata i Tupuaʻi nei. Est-ce cela la vraie repentance ? Te reira mau ānei te tātarahapa? Repentance calculée ? Terā mau tātarahapa mea numerahia. Dieu n'a pas besoin d'une repentance calculée. ʻAita te Atua e hinaʻaro te reira mau tātarahaparaʻa mea numera. Il a besoin d'une personne qui a une repentance sincère, qui vient du cœur. Hinaʻaro ana terā mau taʻata ʻo mea pāpū tā rātou tātarahaparaʻa. Laissez-moi vous dire ceci. Vaiiho mai au e parau atu teie. Plusieurs. Rave rahi. Plusieurs font l'expérience d'une repentance calculée ailleurs. E rave rahi rātou e numera nei i tā rātou tātarahapa. Ils vivent dans le péché. E ora nei i roto i te hara. À fond dans le péché. I roto i te hōhonuraʻa o te parau nō te hara. Et attendent la dernière minute pour venir à Christ. E tē tīaʻi nei rātou i te miniti hopeʻa nō te haere mai ia Ietu ra. Souvenez-vous Haʻamanaʻo na tātou. De la parabole des 10 vierges. I te parabole nō nā paretenia 10. Dans Matthieu chapitre 25. I roto i te Mataio pene 25. Vous connaissez cette parabole ? ʻUa ʻite tātou i teie parabole. Toutes les vierges dormaient. Pauroa teie mau paretenia tē taʻoto ra rātou. Lorsqu'elle fut prise par surprise. E inaha ʻua hitimaʻuta atu rātou. Pour aller à la rencontre de Jésus. À quel moment ? Haere rātou e fārerei ia Ietu, i tēhia taime? À quelle heure ? I tēhia hora? Le verset 6 nous dit. E parau mai ra te ʻīrava 6 ia tātou. Matthieu chapitre 25, verset 6. Mataio pene 25, ʻīrava 6. À quelle heure ? I tēhia hora? À quel moment ? E aha te taime? Au milieu de la nuit. I te rōpūraʻa o te roʻi. La Bible nous dit au milieu de la nuit. Tē parau mai ra tā tātou Pīpīria i rōpū i te roʻi. À minuit. I te hora 12 i te pō. On cria : Voici l'époux. Tē piʻihia mai ra, teie mai te tāne faʻaipoipo. Allez à sa rencontre. Haere e fārerei iāna. À un moment I te hōʻē taime. Où on ne s'attend pas du tout. ʻAita tātou e tīaʻi. Au milieu de la nuit. I te rōpūraʻa o te roʻi. À minuit. I te hora 12. Où personne, personne ne s'attendait. ʻAita roa e taʻata. Chers amis. E tīaʻi ra. Hoa here mā. Chers amis. Hoa here mā. Entendez-vous le cri de minuit ? Tē faʻaroʻo ra tātou i te piʻiraʻa, te tuiraʻa pō? Est-ce que vous entendez le cri de minuit ? Tē faʻaroʻo ra tātou i te reira piʻiraʻa, te tuiraʻa pō? Est-ce que dans votre esprit, dans votre cœur, vous ressentez cet appel ? Tē vai ānei rā te reira piʻiraʻa i roto i tō tātou feruriraʻa, i tō tātou māhuru? Entendez-vous l'appel de Dieu ? Faʻaroʻo ānei rā tātou i te piʻiraʻa a te Atua? Entendez-vous le cri de minuit ? E faʻaroʻo ra tātou i te piʻiraʻa o te tuiraʻa pō? Si aujourd'hui, Mai te peu ē i teie mahana. Vous entendez la voix du Saint-Esprit, Tē faʻaroʻo ra ʻoutou i te reo o te Vārua Maitaʻi. Ne résistez pas. ʻEiaha ʻoutou e pātoʻi atu i te reira. Venez à Christ. Haere mai i te Mesia. Donnez votre cœur à Christ. ʻA hōroʻa i tō ʻoutou ʻāʻau i te Soyez sincères. ʻIa nehenehe tātou e haʻapāpū. Repentez-vous d'une repentance sincère. ʻA tātarahapa pāpū. Est-ce qu'il y a une personne, Tē vai ānei rā te tahi taʻata? Ne serait-ce qu'une personne, Hōʻē noa taʻata. Qui aimerait se donner à Christ E hinaʻaro ʻōna e hōroʻa i tōna oraraʻa nō te Mesia. À travers les eaux du baptême. Nā roto i te parau nō te papetito. De là où vous êtes, Te vāhi tei reira ʻoutou. Sans vous mettre dans l'embarras, ʻEiaha ʻoutou e haʻafifi i te reira. Levez simplement la main. ʻA faʻaʻino mai tō tātou rima i niʻa. Sabbat prochain, Teie tāpati i mua nei. Nous aurons une cérémonie de baptême. Tē vai ra te tahi ʻōroʻa papetitoraʻa nā tātou. Des personnes se sont inscrites. Tē vai ra te tahi mau taʻata tei tāpaʻo mai tō rātou. La liste n'est pas fermée. ʻAita e ʻōpanihia atu ra te tāpaʻoraʻa. Si vous décidez ce soir Mai te peu tē faʻaoti ra tātou i teie pō. De venir à Christ, Haere mai i te Mesia. De donner votre vie, Hōroʻa i tō ʻoutou oraraʻa. De donner votre cœur à Christ. Hōroʻa i tō ʻoutou ʻāʻau nō te fiti. De là où vous êtes, simplement, Te vāhi tei reira ʻoutou. Levez simplement la main. ʻA faʻaʻino mai tō tātou rima i niʻa. Est-ce qu'il y a des personnes parmi nous Tē vai ra te mau taʻata i roto i tātou. Qui aimeraient se donner à Christ ? Hinaʻaro rātou e hōroʻa i tō rātou oraraʻa nō te Mesia. Ne serait-ce qu'une seule personne. Noa atu e hōʻē noa taʻata. Le ciel serait heureux. ʻOaʻoa rahi tō te raʻi. Est-ce qu'il y a une personne Tē vai ra te reira taʻata. Qui désire se donner à Christ ? E hinaʻaro ʻōna e faʻaoti hōroʻa i tōna oraraʻa nō te Mesia. Merci, ma sœur. Māuruuru i te tuahine. Merci, ma sœur. Māuruuru maitaʻi i te tuahine. Que le Seigneur te bénisse. ʻIa maitaʻi mai te Atua iā ʻoe. Y a-t-il d'autres personnes ? Tē vai atu ra te tahi mau taʻata ʻē atu? Merci, jeune homme. Māuruuru atu i te taʻata. Que Dieu te bénisse. ʻIa maitaʻi mai te Atua iā ʻoe. Sabbat matin. Teie tāpati i mua nei. Sabbat. Teie tāpati haere mai nei. Sabbat. Teie tāpati haere mai. Il y aura beaucoup d'âmes qui vont se donner à Christ. E rave rahi te mau taʻata e hōroʻa i tō rātou oraraʻa nō te Mesia. J'en connais quelques-unes. ʻUa ʻite au i te tahi pae. Il y a d'autres que Dieu va ajouter à la liste. Tē vai atu ra te tahi pae tā te Atua e hōroʻa mai. Je le sais. ʻUa ʻite au i te reira. Je le sais. ʻUa ʻite au i te reira. J'ai confiance en Dieu. Tē tiʻaturi nei au i te Atua. Si vous entendez sa voix, Mai te peu tē faʻaroʻo ra ʻoutou i tāna piʻiraʻa. Ne résistez pas. ʻEiaha ʻoutou e pātoʻi atu i te reira. Venez nous voir. Haere mai fārerei i te ʻorometua. Discutons. E nehenehe tāua e parau. Que le Seigneur, E nehenehe te Atua. Le Seigneur vous bénisse abondamment. ʻIa haʻamaitaʻi mai iā ʻoutou. Vous qui écoutez la voix de l'espérance, ʻOutou e faʻaroʻo mai ra i tā tātou reo o te tiʻaturiraʻa. Aussi que le Seigneur vous bénisse. E nehenehe atoʻa te Atua e haʻamaitaʻi mai. Si vous désirez donner votre vie à Christ, Mai te peu hinaʻaro ʻoutou e hōroʻa i tō ʻoutou oraraʻa i te Mesia. Appelez un pasteur adventiste. ʻA tāniuniu atu te tahi ʻorometua Manaheti. Ou appelez les centres médias adventistes. ʻAita anaʻe e piʻi atu i te Centre Média Adventiste. Que le Seigneur vous bénisse. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua iā ʻoutou. Terā hoa here mā, māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie hora nei. ʻUa hope te pororaʻa ʻevaneria nō teie pō, pō mahana toru teie, e te mea, tā ʻoutou i ʻite mai ra, tē vai ra ia teie taeaʻe, e tae noa atu i te tuahine, tā tātou e uiui, mau manihini teie, ʻo tē haere mai i roto i teie pororaʻa ʻevaneria, e faʻaroʻoroʻo i teie mau poro tā te Atua e hinaʻaro ra e hōroʻa mai iā tātou. Nā mua roa, teie ia tuahine tā tātou e uiui i te tahi mau manaʻo iāna, ʻia ora na tuahine, nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai i tō ʻoe iʻoa? Tōʻu iʻoa ʻo Piʻiraʻi Patricia. Haʻapepohia vau Puarai. Ok. Patricia, te tahi uiraʻa mātāmua iā ʻoe, mea ʻUa faʻaroʻo ānei ʻoe i teie mau pororaʻa ʻevaneria, ʻaore rā nō te taime mātāmua e faʻaroʻo? ʻAita, ʻua faʻaroʻo ānei vau. ʻUa faʻaroʻo ānei ʻoe. E teie tupuraʻa mai te pororaʻa ʻevaneria, ʻua haere noa mai ʻoe, muri aʻe terā pō, terā pō. Pinepine roa paʻi vau. Haʻapaʻo i te mau pō ra, ʻua pinepine roa vau. ʻUa pinepine roa. E aha ia tō ʻoe manaʻo i roto i te mau pō? Terā hoʻi pō mātāmua, e ʻimi te mene roti, ʻau terā i uta ra. E? ʻUa tapu roa paʻi vau, terā haʻaroʻoraʻa o terā pasteur parau ra ē, c'est la foi des parents et la foi des enfants, faut laisser leur foi. E, mea roa paʻi vau. Tapu roa tō. Ok, ok. Te auraʻa tē vai ra tā ʻōrua tamariʻi, tē vai ra te, ok. E aha ia tō ʻoe manaʻo i roto i te reira paraparau tā tō ʻorometua, i niʻa iho paʻi i terā vaiihoraʻa i te tamariʻi, i roto i tō rātou faʻaroʻo nā rātou hoʻi, ā? ʻAitoito, e aha tō ʻoe manaʻo? Hiʻo ra vau ē. E maitaʻi tō ʻoe metua e piʻi iho nō te faʻaitoitoraʻa ia rātou. Faʻaitoito noa ra hoʻi vau. Tāʻu parau tamariʻi. Noa atu ʻua paʻari. Manaʻo maitaʻi roa. Faʻaitoito noa ra hoʻi tāʻu parau tamariʻi. E aha tō ʻoe manaʻo, e tē vai ra ānei te tahi manaʻo i roto ia ʻoe, ʻaore rā i roto ia ʻōrua, i te mea e tupu te tahi ʻōroʻa pāpetitoraʻa i mua ia tātou nei, te tāpati e haere mai nei, tē vai ānei rā te tahi manaʻo i roto ia ʻōrua, ʻia hōroʻa i tō ʻōrua raʻa i te vāhi, ʻaore rā, e hōroʻa ʻōrua i te tahi taime nō te feruri i roto i te reira vāhi. Te reira, te feruri ra māua. Pēnei e hau hau nei mai ʻoutou, te reira ra. ʻUa nehenehe maitaʻi paʻi ia māua. Māuruuru maitaʻi. E te toʻo e nehenehe horo nō roto mai terā. E, ʻoia, ʻoia. Bien réfléchir avant d'aller là-bas. Nehenehe rā parau ʻua ʻoaʻoa ʻōrua i roto i te. Piti atoʻa ra māua, piti atoʻa ra. Māuruuru. ʻOaʻoa mai te ʻo tāʻu roa, tāʻu ra parau, māramarama ana tāʻu tāne. Ok. E ʻōna nā mua e, rema mea hami pimpo, te parau roa mai ʻōna, ʻōna parau, e māmā. E, ʻaore paʻi, ʻaore parau. E, hōroʻa ia tātou e te mea te pāʻau iāna ra. E, parau nō tāua nā te terā tahi nei, ʻoe e fāriuriu i ʻō, ā? Fāriuriu mai tāua. E, terā taeaʻe, e aha tō ʻoe manaʻo, i roto paʻi ia te taime mātāmua paʻi, ʻoe haere mai faʻaroʻo i teie pororaʻa ʻevaneria, e aha te tahi mea i tupu mai i roto i te ʻāʻau, ʻoaʻoa ānei, ʻaore rā? E, ʻoaʻoa. ʻOaʻoa rahi, ā? ʻA tahi ra ʻoe faʻaroʻo i te mau parau poro? Ara mau ana pō e, i te ʻō i te ʻorometua. E, ok. Tē paraparau mai ra te reira i roto i te ʻāʻau, e aha te mea e nehenehe e tupu i mua ia tātou? Tē faʻaroʻo ra ʻoe i te reira mau parau, ā? Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Terā ia te tahi manaʻo nō roto mai i teie taeaʻe, tae noa atu i te tuahine. E, pāpā, tō tāua iʻoa? Mareto. Mareto. Pāpā Mareto. E, te tuahine? Patricia. Te tuahine Patricia, ʻoaʻoa rahi tō rāua i te haereraʻa mai faʻaroʻo i teie mau parau i porohia mai e tō tātou ʻorometua, Shilo. E faʻaroʻo ā tātou i te tahi mau manaʻo nō roto mai i te tahi manihini, teie tā tātou i te mea i mua ia tātou, i tā tātou atoʻa e ui ra i tōna iʻoa, ʻia ora na māmā, tō ʻoe iʻoa? E, ʻia ora na, ʻo vau, e Faʻana, e Belina. Belina, Faʻana. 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 E aha tō ʻoe manaʻo i roto i teie mau pō, tā ʻoe i haere mai, i roto i te pororaʻa ʻevaneria, ʻoaʻoa ānei ʻoe? E, mea ʻoaʻoa roa terā mau haʻapiʻiraʻa tā ʻoutou e rave nei, i tupu aʻe nei, e. E aha tumu e, tē vai ra paʻi te mau ʻohipa ʻāpī tāʻu e ʻite ra, e tōʻu rātereraʻa mai roto te ʻĒtārētia mahana hitu, e. Mea pinepine ʻo roto te ʻĒtārētia haere mai ʻo te mea Sāpā i nei, e. E, ʻere ʻa tahi ra vau haere noa mai, e. Te haereraʻa mai te pastor te MTD, e. Mea maitaʻi roa paʻi. Pūai atu ā, e, mau haʻapiʻiraʻa. Voilà. E, ʻo nā ʻō te pō, e nā roa feruri, e feruri ʻo te pō. E? E poroporo tōʻu nei hoa. Ok. Te auraʻa tē vai ra te tahi, tē vai ra te tahi, te Atua i roto i te ʻāʻau, ā? E. Tē faʻaroʻo ra tātou i te mau piʻiraʻa a te Atua nā roto i te mau parau, e riro te reira ei faʻaitoitoraʻa. Faʻaitoitoraʻa. Nō mātou hoʻi, e nō ʻoutou atoʻa. ʻOia. Māuruuru paʻi e tō tātou fārereiraʻa nō te mau haʻapiʻiraʻa tā ʻoutou e ʻāfaʻi mai tupu aʻe nei. Tē vai ānei ra te tahi manaʻo piʻiraʻa paha nā ʻoe i te tahi pae? Pēnei aʻe tē vai ra te tahi pae, ʻaita paha rātou e faʻaroʻo aʻe nei te mau parau, mau parau faʻaitoitoraʻa, tē vai ra te tahi manaʻo. I te mea ʻoe, mea pinepine māua te tuahine fārerei, e taoʻa parau māua i te taime. E, ʻua faʻaʻite vau iāna, mea maitaʻi roa paʻi te mau haʻapiʻiraʻa, e surtout nō mātou hoʻi, e? Nō mātou hoʻi i Tuhaʻa Pae nei. Māuruuru Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Terā ia, hoa here mā, te tahi mau manaʻo nō roto atoʻa mai i teie māmā, tā ʻoe faʻahaʻamanaʻo mai na ʻoe tō iʻoa? Faʻana Belina. Faʻana Belina, terā ia, te tahi mau manaʻo nō roto mai iāna, tē vai ra te ʻoaʻoa rahi i roto i tōna ʻāʻau, i te haereraʻa mai faʻaroʻo i teie mau parau nō ʻō mai i tō tātou Atua ra. Māuruuru maitaʻi. Terā, hoa here mā, māuruuru ā i tō tātou fārereiraʻa i teie taime, e fāriʻi ā tātou i te tahi taeaʻe, manihini, ʻo tei haere atoʻa mai i roto i te pororaʻa ʻevaneria o te tupu i teie hepetoma nei. ʻIa ora na pāpā, tō ʻoe iʻoa, tāpiri tā ʻoe pāʻau, tāpiri. Nehenehe, tāpiri tā ʻoe, voilà. Nehenehe ʻoe e faʻaʻite mai tō iʻoa? Tunutu Aresi. Tunutu Aresi. E aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai i roto i teie mau pō tā ʻoe e haere mai i roto i te pororaʻa ʻevaneria? ʻAita, mea au roa te mau paraparau. Mau vāhi e mau mai ra ïa. Tāʻu nehenehe e tātara atu. Te vāhi ʻaita e mau roa, ʻaita e taʻa, e. ʻAita te parau nō te faʻaroʻo, mea au nō te parau te faʻaroʻo. Tei te haʻapaʻoraʻa rā ʻoe i te parau. Te reira nō te vāhi. Mea huru fifiri paʻi ïa. Mea pauroa te ʻohipa a te Atua, mea maitaʻi nei. Taʻata noa e te maitaʻi. Paʻi haʻapaʻo i te ture. ʻOia. Te reira noa i te tahi manaʻo tōʻu rā, mea paraparau. E teie nei, ʻoe, mai te mea ra tē vai ra tō ʻoe mau metua, e nō roto mai hoʻi rātou i te faʻaroʻo. E, terā māmā haʻamu tōʻu, e. Tae noa atu i tōʻu māmā i fānau mai ā. ʻUa pohe paʻi tōʻu māmā fānau, haʻamu ïa atu roa. Nā terā hoʻi tuahine tōna i faʻaʻamu ïa. Nō roto ʻōna te haʻapaʻoraʻa. Mātou rā te parau tamariʻi, ʻaita ïa mātou i, ʻaita i haʻapaʻo mai. ʻAita paʻi i haere i roto i terā haʻapaʻoraʻa, e. E haere noa i te pureraʻa mai terā. ʻAita paʻi hōʻē faʻanahoraʻa pāpū, e. Pauroa mātou. Haere i roto i te tahi, peʻe atu nā muri tōna hoa, i te reira paʻi e taʻa ʻē atu i te tahi haʻapaʻoraʻa, taʻa ʻē atu i te tahi. E aha ïa te tahi manaʻo nō ʻoe, ʻia faʻaroʻo faʻahou ā ʻoe i teie mau parau, e mau piʻiraʻa te, nō ʻō mai te Atua ra, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe? ʻAita e manaʻo rahi roa. Terā noa e te manaʻo, terā mau parau tātarahia mai ra. Te ʻoaʻoa ra, te ʻoaʻoa ra, fāriʻi i teie mau parau. Nō reira ʻua haere noa mai au, e tāʻu tamahine parau mai ā. Tē vai ra paʻi te haʻapiʻiraʻa. Nā reira ʻua haere mai. Mai tāʻu tamahine, pāpetito paʻi ʻōna iāna te Sāpā. Sāpā haere mai nei. E ʻoaʻoa ʻoe i te reira faʻaotiraʻa i tāna? Nāna i faʻaoti ai. I tāʻu nehenehe e tāpeʻa. Māuruuru maitaʻi pāpā. Tē vai ra te tahi mau manaʻoraʻa, mau piʻiraʻa tā ʻoe hinaʻaro e piʻi? ʻAita e manaʻo, haʻamāuruuru i te Atua, fārereiraʻa tātou i teie pō. Māuruuru maitaʻi. Te reira noa te manaʻo paraparau. Māuruuru. ʻA tae atu i te tāpaʻo rahi te mea, ʻāmuiraʻa e ʻō. Mea rahi tōʻu parau fētiʻi i roto i te haʻapaʻoraʻa i Tahiti. Tē vai ra tā parau haere māmā. E, nehenehe ʻoe e faʻatae atu i te tāpaʻo rahi. Terā i ʻō nā i Māhina mā te tahi parau fētiʻi hoʻi nō, e. Te reira noa ia tāʻu mea, haʻatae atu i te tāpaʻo rahi ia rātou. Māuruuru. ʻO rātou i teie pō. Māuruuru maitaʻi pāpā. Terā, hoa here mā, te tahi mau manaʻo nō teie pāpā, tāna e hōroʻa mai ra, ʻoaʻoa rahi tōna i te haere mai i roto i teie pororaʻa ʻevaneria, e faʻatupuhia ra i ʻō nei i te ʻĒtārētia nō Tupuaʻi nei. Māuruuru maitaʻi ïa.